Doang dari kamar. Bang mari. Mau jadi berantem? Bukan minjem duit buat kondangan. Bang, aku mau ngapain? Saya mau ngapain? Abang mau ngapain? Saya mau bantu jadi sampai jadi abang mau ngapain lagi? Saya punya bantu kata abang. Abang kan bantunya. Abang menang kromong, kromong, kromong. Genang dan terus. Abang di pantai udah sombong, udah sombong. Saya mau tabung buat abang kayak anak tekek. Anak tekek. Saya bukan anak tekek, bang. Apaan? Biji tekukak. Emang kalau emang menang sambut bertolong gue keprek-keprek. Rapat-rapat bunyi trompet. Abang ada tampang musik kayak anak apa tadi? Tekek, tekek. Banyak cabai-cabai bang yang pada aku pelet. Abang buktiin, pelet dapat satu. Nah itu saya pantun bang. Kurang kayak beneran. Emang utang berkelahi dan tadi darat di rawa oksigen. Masih abang jabanin. Di rawa oksigen. Masih abang jabanin. Ya gelap lah. Dulu, sebenarnya saya pengen nanya bang. Apa sih? Ini anak dari mana sih bang? Wah, mau tahu saya dapat dari mana? Iya. Waktu saya pelesiran ke Banten, saya dapat door prize. Saya kata hadiah anak tekokak yang dapat. Ini, lawan tong. Banyak banget. Baik. Apa? Makanan udah jadi belum? Saya makanan mulu. Terus kopinya mana? Berantem dulu baru makan. Makan mulu lu. Berantem tuh. Nyari nih buatnya nih, lu bebek nih. Dua. Apaan kerokin? Siapa yang masuk angin? Orang kata keroyokin. Keroyokin, keroyokin. Keroyokin bang. Udah lama nih. Udah pukul. Bang, pelita semuanya hitam dipasang buat menerang. Biar kita berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Salah. Gak ada abang berdua main keroyokan. Keroyokan. Ganti. Dari dulu. Ini abang bilangin dah mau juragan abang diterusin apa kagak nih? Juragan. Ini urusan diterusin nggak? Terusin. Terusin. Nabrak terus. Bang, dulu. Ada. Lu kata gua topeng banyak. Bang, dari dulu. Ini abang tanya lagi, ini terusin apa kagak? Juragan. Ini saya terusin lagi orang. Lanjutin. Lanjutin. Sebenarnya enak terus. Ini juragan. Terakhir buat abang, kambing gitu. Kayaknya abang jago banget. Dari Banten. Dari dulu. Bukan. Dari Batu. Abang tuh belum tahu. Bang, saya perhatiin tadi abang udah gini-gini banget sih bang. Dari dulu. Jam-jam saya kasih uang ya. Wah, wow. Bang, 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 bang. Bang, bang. Kelebihan nasinya. Enggak, ini kempakan bang. 1000 ya? Udah bentar. Buset jawara gua nangis dibilang girang banget. Lu bercanda, bang tadi kata abang mau dapetin dari juragan saya bang. Bang gua punya pantun buat juragan abang. Cuma-cuma abang beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Cuma-cuma abang datang kemari karena perawan yang di dalam udah gua yang punya. Jadi abang yang punya. Ini hari nih pagi abang pulang kawin sama janda sebelah. Jangan kasih. Abang berani. Kagak. Abang aja. Abang. Ada abang sanggupin. Gua sanggupin. Abang terusin. Gua terusin. Eh bang, Apa lu? Di sono gardu, di sini gardu, pukul tong tong kayu cerme. Ini hari kita mau diadu, nyok kita bikin tontonan yang ramai. Eh bang, tuh ame-ame belalang kubu-kubu. Nyok para hadirin kita tepuk tangan rame-rame jagoan pada mau diadu. Eh bang, tangan kosong gua boleh kalah, pakai golok belum tentu gua menang. Jawara PA sama aja. Salah. Tadi ada ini. Hah? Tadi ada. Siapa yang ambil golok gua nih? Saya nyangkut. Gua pinjam. Kita balikin ya. 2000 ya. 2000. TPS. Musrik mana musrik? Musrik. Tenang aja, jangan kagum. Gua berapa lagi? Tadi. Eh. Lu kasih silakan gua masuk. Masuk, Bang. Lu kasih silakan. Masuk. Masuk. Gua pakai maling ayam. Abang kemarin katanya berantem kagak beneran. Gua dibayar beneran. Bayar itu kagak seberapa, pala saya yang hancur. Jadi bagaimana? Besok-besok kalau nyerang jadi pakai aqua, teh botol. Gua aus. Jadi bagaimana bang? Apa juragan Sedo boleh masuk dalam pelaminan? Waduh, aduh, abang nih hari bawa jawara sungguh luar biasa. Buat ngedapetin perawan anak kampung sini niat hatinya sungguh luar biasa. Tapi maaf kalau kata saya bang, sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa, meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun urusan niat abang sungguh luar biasa. Tapi maaf masih ada syarat yang kedua. Hah? Syarat yang kedua. Lu pakai ikan Yakul. Begitu ceritanya. Perasaan abang salah udah. Ini urusan perawan jangan dimain-mainin bang. Sekarang ini abang sebut syarat keduanya apa? Abang pengen tahu. Saya pengen tahu. Emang si asam keranji jatuh di kali angke harusnya deres-deres kudu abang giring-giringin. Udah bertahun-tahun orang cegat pada emang ngaji. Sekarang lagu ngajinya yang gue mau dengerin. Oh, jadi ngajinya. Urusan akhiratnya bang. Eh bang, kalau kata juragan saya, kalau kata tuh kali angkenya terus kudu saya iring-iringin. Terhalang kayu kayunya si ranting jati. Kalau emang syarat singkenya ngajinya yang abang mau dengerin, nih abang tolong dengerin dengan senang hati. Sampai urusan akhiratnya udah saya dengerin. Juragan saya cuma bisa bilang bang, petik mangga bertangkai tiga kampung babakan nama setunya. Juragan saya bangga, juragan saya sungguh bahagia kalau emang abang itu yang jadi mantunya. Juragan saya cuma bisa bilang ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan. Ahlan bika, assalamualaikum warahmatullahi.